Аҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, иахьа шәара шәҿы иаҭаан иҟоуп Аԥсуа-Абаза конгресс ахылацәа, ахаҭарнакцәа. Араҟа зегь реиҳа ихадоу аусмҩаԥгатә иахьа инапы иануп аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, рдоктор сатәамыз, аҭоурыхтә факультет адекан ихаҭыԥуаҩ, аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнолог Аҩӡба Виктор Владимир-иԥа. Жәлар дипломатиаҿы зегь реиҳа ихадоу шәгәы ишԥаанаго? Иагәнажәазаалакгьы, нас, ауаҩԥсы, нас, ҳара ихымӡуа ҳҽацәаҳчоит аимак-аиҿак, аимакқәа, аха ажәлар ахьеиланхо, ихәыҷы, иду, ишакәзаалакгьы, аимак цәырымҵыр ҟалаӡом, агәанџь цәырымҵыр ҟалаӡом. Уи иҟалоит иаразнак аҭыԥаҿы иқәуҵар ҟалоит, аха зегь реиҳа ихадоу ажәоуп. Ажәа, иҳәатәу ажәа инаамҭоу иузыҳәаз аус еилнаргоит, аус аҭыԥаҿ иаанагоит. Ажәа аҳәашьа иҳәатәу уи аҳәашьагьы уақәшәозароуп. Иҟалоит ацәажәаҩ, оратор ҳәа ззырҳәо, нас ацәажәаҩ ҳара Аԥсны уи аганахьала даара ҳбеиан, иахьагьы нас иҟоуп, ҳаԥсуа еиҳабацәа аҵара ду рымаӡамызт. Ҳара иахьа алшара ҳамоуп, ахәыҷтәы баҳча, ашкол аҿы иахьа нас ԥшӡала, мызқәак рышьҭахь, нас ауниверситет, аспирантура уҳәа иҟоуп, нас, еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа ҳдырра хеизаҳап. Аха ҳара ҳаиҳабацәа, ҳабдуцәа, рабдуцәа ари аҩыза алшара рымаӡамызт, аха дара ирыман агәырҵҟәыл, аԥсуа ҵас иааӡан. Абри аԥсуа ҵасла иааӡаз агәырҵҟәыл змаз, уи илшон иарбан усзаалакгьы аилкаара, алацәажәара, анагӡара. Мыҭҳаратәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩратә еилазаареи рыхьӡала Аԥсуа-Абаза конгресс иалахәу алахәылацәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ахьымҩаԥырго лассы-лассы ҳашкол иахьаҭаауа. Ахәыҷқәа даараӡа игәныркылт ҳәа агәаанагара сымоуп, аинтерес ду аҵан, аԥсуа ҭоурых, ажәытәӡаны хымҩаԥгашьа, имҩаԥыргоз аԥсуа ҵасқәа ирызкыз алекциақәа зегьы даараӡа ахәыҷқәа рхы зышьҭны иазыӡырҩуан, иаргьы даараӡа еиҿкааны, ԥсышәала имҩаԥигаз иҭабуп ҳәа иасҳәоит, лассы-лассы абас еиԥш иҟоу амҩаԥгарақәа мҩаԥысларц абри ҳашкол аҿы. Иахьатәи алекциа аԥсуа дипломатиа иазкын, исмаҳацыз рацәаны даара исаҳаит, иҭабуп идуӡӡан иахьатәи аорганизаторцәа иаҳзааз ҳашкол аҿы. Иахьа ҳара Уҭҳаратәи абжьаратә школ аҿы иаҳзааит Аԥсуа-Абаза конгресс ахаҭарнакцәа. Урҭ лымкаала иҳаилдыркааит Аԥсны аҭоурых ахы аҵыхәа зегьы. Уи даараӡа угәаҵаҿы инаӡаратәы еиҭеиҳәеит иаҳзеиҭазҳәоз. Ҳара лымкаала ашкол аҵаҩцәа ҳахьӡала даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа аџьабаа ҳадбаланы, иахьа абри аамҭа ԥшааны иахьаҳзааз Уҭҳаратәи абжьаратә школ ашҟа.